Aleighcia, mae'n lyflu dy weld i eto, a diolch o galon am wneud y gyfres arbennig yma ar gyfres Pedwar Dysgu Cymraeg, lle byddwn ni'n edrych yn ôl ar dy amser di efo Iaith Ar Daith. Y peth cyntaf ydy, dwi'n hapus iawn dy weld i. Sut mae bywyd? Sut mae popeth rwan? Mae popeth yn iawn, diolch. Dwi'n dysgu mwy ers i raglen. A dwi'n joio dysgu a'n trio i ymarfer bob dydd. Beth ydy dy atgofion di o Iaith Ar Daith? Beth wyt ti'n cofio amdano fo? Dwi'n cofio lot o hwyl gyda Mali, a o'n i'n dechrau raglen, dwi'n gwybod tipyn bach Cymraeg, o'n i'n gorffen raglen, dwi'n teimlo fel dwi'n gwybod mwy Cymraeg nawr a tipyn bach mwy confident. Gwych. Nes ti fwynhau cwmni Mali, do? Neithoch chi ddwy tynnu ymlaen yn dda? Mali yn gwych. Ydych chi wedi cadw mewn cysylltiad? Wyt ti'n gweld Mali yn Caerdydd weithiau? Felly dydd Mercher, wythnos diwetha, mae a fi siarad yn Cymraeg ar y heno. SOC. Ie, oedd hynny'n Nghaerdydd. Fi'n pentaf amser siarad Cymraeg live, felly o'n i'n nerfus iawn, ond mae'n hwyl. Llongyfarchiadau mawr, oedd ti'n ffantastig, o'n i'n brawd iawn. Diolch. Beth wyt ti'n cofio, neu beth wyt ti'n meddwl, beth ydy dy brofiad di o'r broses dysgu? Achos mae'r broses dysgu ti wedi mynd trwyddo fo yn eitha gwahanol, yn eitha anodd, do? Dwi'n teimlo ardderchog achos dwi'n dal y dysgu Cymraeg a dwi'n moyn dysgu mwy a mwy a mwy a dwi'n using Cymraeg tipyn bach bob dydd nawr. O'n i'n arfer moyn dysgu anyway, felly nawr dwi'n moyn dysgu mwy achos dwi'n dechrau dysgu. Felly dwi ddim yn moyn y stop, so. So ti'n amlwg yn defnyddio dy Gymraeg yn aml iawn nawr? Felly ar y radio, mae gen i sioe, dwi'n siarad Cymraeg, tipyn bach bob wythnos, a o'n i'n siarad gyda BBC Cymru Fyw a Radio Cymru cwbl o amser. A gyda pobl yn y swyddfa, dwi'n trio i siarad Cymraeg, felly gallu ymarfer a mewn i pen bob dydd, just in case dwi ddim yn moyn i anghofio geir. Pryd i gyrru, dwi'n gwrando Saesneg yn Welsh yn y car. Dwi'n trio i ymarfer a dwi'n moyn i cyflwyni mwy yn Cymraeg. Ond tipyn bach ffwrdd i mynd, ond dwi'n trio. A dwi'n joio Cymraeg, ond dwi'n gwybod mwy i ymarfer. Ti'n gwneud yn ffantastig. Dwi'n caru'r ffwrdd. Ti'n neidio i mewn, neidio di to jump. Ti'n neidio i mewn ac yn siarad Cymraeg bob tro ti'n cael y cyfle, a dwi'n caru'r ffwrdd, os ti ddim yn siŵr beth ydy'r gair yn y Gymraeg, ti'n dweud o'n Saesneg, a wedyn cario ymlaen yn y Gymraeg. Mae'n ffantastig. Diolch, dwi'n trio. Wyt ti yn wynebu unrhyw heriau wrth drio dal ymlaen efo Gymraeg? Y heriau ydy challenges. Oes na unrhyw beth anodd am ddal ymlaen gyda dy Gymraeg di? Felly, o'n i'n dysgu Cymraeg de, ond mewn i raglen, dwi'n clywed lot o Cymraeg yn gogledd. Felly, o'n i'n meddwl, dwi'n gwybod geir nawr a gwahanol geir, a o'n i'n meddwl, beth? So tipyn bach ma. A structures, weithiau dwi'n meddwl, dwi'n gwybod nawr i structure a wedyn pobl yn siarad yn rhywbeth a dwi'n meddwl, na, dwi ddim yn gwybod i structure. Just growing pains ydy hynna. Yeah. So, ond does dim byd yn stopio chdi. Ti'n dal ymlaen yn gry iawn. Ti efo lot fawr iawn o angerdd dros y Gymraeg yn does? Beth anger eto?
Okay. Mae angerdd yn gair pwysig iawn i chdi wybod. Angerdd ydy passion. So mae gyda ti lot o angerdd dros y Gymraeg. Lot o angerdd. Ar amser yma blwyddyn nesaf, fyddai ddim yn siarad Saesneg efo ti. Dwi'n meddwl felly. Dim moyn i ymarfer mwy a dysgu mwy bob dydd. Dwi'n barod. Diolch am helpu fi. Mae wedi bod yn fraint ac yn bleser. Braint ydy privilege. Breintiau ydy privileges. Os dwi'n deud mae wedi bod yn fraint ac yn bleser, dwi'n deud it's been a privilege and a pleasure. Diolch yn fawr.